Byddwn ffyddlon ein gwlad am ddiffynnon ein tir, pob gormes a brad, maen nhw'n gredu'n y gwir. Tra bo hael yn y nen, tra bo diw i'n ein ben, be fydd ysbryd y becan fyw yn yr efail wen. Gan ref a hanner yn ôl a'n gwlad o dan. I would like to welcome all of you here today on the 9th of July, the anniversary of the attack on Bolgoy Tollgate, which is here, and to commemorate, in particular, Daniel Lewis, the leader of the attack. We have just been to his grave in Copper Church. And now before we go up to the site entrance of the road to Mynydd Drive, I would just like to remind you of some important people in Welchester, other than Daniel Lewis. There is Jane Evans, stood on a table in Carmarthen Workhouse, face down. You know, there is Robert William Hughes, who built a Tiernan horse and he used soldiers to come and knock down his house, his Tiernan horse, and arrest him. He was transported to Botany Bay. Then we have Samuel Hill and Aaron Williams, who were tried for rioting in 1801 because, as Samuel Hill said, I have the right to be fed. And poor Aaron Williams said on the gallows, this is the best day of my life. You know, proud Welshman willing to die for his cause. These people are hardly remembered today, hardly remembered. You remember medieval princes, but these are common folk, you know, and we do well to remember them. And you are of the common folk, you know, and it's those common folk we've got to remember and follow in their footsteps, which we're going to do now. Mae toiog ac estron i'n herbyn, ond mae ysbryd carnafwch yn ein galw i'w ddilyn o hyd. Byddwn ffyddlon i'n gwlad, am ddiffynwn ein tir, pob gormes a brad, maen nhw'n credu'n y gwir. Tra bo hael yn y nen, tra bo gan ref a hanner yn ôl a'n gwlad o dan ormes landlordiaid a hawliau yn tir. Daeth gwrog ar naboth i fyny ei rhydded i'r werin i gael cerdded i thir. Mae 'na rwystrau yn dal i'w goresgyn, ac mae toiog ac estron i'n herbyn, ond mae ysbryd carnaboth yn ein galw i'w ddilyn o hyd. Byddwn ffyddlon i'n gwlad, am ddiffynwn ein tir, pob gormes a brad, maen nhw'n credu'n y gwir. Tra bo be fydd ysbryd y
treiglo'r blynyddoedd, heb adael ond datgof o'r tollbyrth a losgwyd i'r llawr. Mae'n brod a'n warchau a'i chwedlau a'i hanes a'i hacen sy'n cael ei sathru i'r llawr. Mae'n arwystrau yn dal i'w goresgyn ac mae toiog ac estron i'n herbyn, ond mae ysbryd Carnabwth yn ein galw i'w ddilyn o hyd. Byddwn ffyddlon i'n gwlad am ddiffynwn ein ffydd, bob gormes a brad, maen nhw'n gredu'n y gwir. Tra bo hael yn y nen, tra bo Duw yn un pen, fe fydd ysbryd y becan byw yn yr efail wen. Mae'n arwystrau yn dal i'w goresgyn, ac mae toiog ac estron i'n herbyn, ond mae ysbryd Carnabwth yn ein galw i'w ddilyn o hyd. Byddwn ffyddlon i'n gwlad am ddiffynwn ein ffydd, bob gormes a brad, maen nhw'n gredu'n y gwir. Tra bo hael yn y nen, tra bo Duw yn un ben, fe fydd ysbryd Rebeca'n byw yn yr efail wen. Efail wen, fe fydd ysbryd Rebeca'n byw yn yr efail wen. Byddwn ffyddlon i'n gwlad am ddiffynwn ein ffydd, bob gormes a brad, maen nhw'n gredu'n y gwir.